PNTL aprezenta ona kazu membru Polísia Militár na'in-rua ne'ebé alegadamente halo agresaun hasoru vítima ZFS ba Ministériu Públiku. Iha loron 23 fulan Fevereiru tinan ne'e, vítima ho naran inisiál ZFS hato'o keixa ba Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál hodi kontra membru Polísia Militár na'in-rua ho inisiál WLC no A, ne'ebé alegadamente halo agresaun fízika hasoru vítima iha Fatuhada, iha loron 5 fulan Fevereiru tinan 2026. Ligadu ho krime ofensa integridade fízika agravada ne'e, PNTL liuhusi Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál rejista ona ho númeru úniku krime 0064/26 PNSIC, tuir Kódigu Penál Timor-Leste, artigu 146. Portavós interinu PNTL, Superintendente Asistente Mozinho Correia hatete, Diresaun Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál halo ona identifikasaun ba suspeitu na'in-rua ne'ebé alegadamente envolve iha krime ne'e. Prosesu ita halo ona identifikasaun ba pesoál na'in-rua ne'ebé suspeita iha envolve ba kazu ida-ne'e, hanesan elementus Polísia Militár na'in-rua, feto mane ida, no mós ba sidadaun ne'e mós agora ita asegura ona iha uma mahon. Atu sira submete ona ba Ministériu Públiku. Ida-ne'e parte segredu justisa nian, ha'u labele hatete sai ida-ne'e. Mas klaru katak iha violénsia. Ba kazu ne'e, Servisu Investigasaun Kriminál Nasionál submete ona ba Ministériu Públiku hodi hein prosesu tuirmai. Juliana Maria, GMN.